Preni Pioneer ke bani Nihang Karbi Baptist Association ke parlo Nihang Longri Baptist Kajalang Amai Alongriarlo Koilamati Mission Sub Center Angkang kedo Amonduli Koilamati Hawar Inglong Ikpi Baptist Church alongta Pastor Day Aliralon pen Arnama Hirjume ke hang piarani pamandun Aningkan vangason thak si Preya Cheklo Ruini ke chok ke chengsi abhom kuruani laki Pirthe adang alongta Pastor Aranipu Hokponsi Somindar adangta talon ponlo Lason se Karbiang long prek jam ahawara long kedo Mondoli tinalong zedame Pastor atumaphan Aman kachipi Aranipu Hokponsi mesen pen talon pon rinti pusi Birta ripon long Lason se Inglong Ikpi Baptist Church alongta ada por phai kep a por pen mai chengponlo Mai phu Sonjiva ingti pen mai chariponsi Alohi ke pachini lapen Pastor Arani katolona puthak lamthe ke than pon lake kongchun bang pitor teron pensi apor en ponlo adun thu kero kar cha porahut Marvila Bepi Sunday School Nimarli atum pensi deng ponlo lapen monduli atuma hin pensatami lun kilun apor en pon Pastor aphan a department tin pen ke panong pon ahormu an kipi ke pajir apor en pon det aphi Adon tin lapen anu tin pen kipidun unchit aling komani pen ke arwohan sang dihin hai hui ke pajir pona jamek misen pen pachun ponlo Pastor Kangbura Intia phan arnama hirjume ke hang pipon abang phulaki abarim Pastor Katharson Intia hin pensi patir piponlo Laso hut Bible ang deng pen lang ponsi arnama hirjume ke hang pipon asai deng ponlo Api abarim Pastor Babu Ingtia hin pen Bible along kitok Isia Timothy ang deng pi phong deng so kretroxia teng pen Mondulia kam ke klempa mila pen kachepadu katuma Phani aman kilong nangji a odu Lapu alam the than pa jermi pon ahut Pastor atuma phan laki Inut amunit amahang thek det pen hakithi ke jang hut anta akinang dovek Lasili tumke kai kita ke longaling ke doaling pen Pastor aphan ki Man peng la pen ikhi dat pen ta aman pinangji lake ahirjume do binong posi than pe klar ponlo Mai ki jora hut dikon Dilip hang chopen kardom jalin ponsi Pastor aphan man kachi pila pen karcho mai misen pen ketalon pachun ponlo Koilamati pen Samson ingti Karbing long life